Ullumi umiarsuup raatiulerisua sulisoq igalaavatigut itsuanersaarsimallugu. Pattagissatunngooq ingajattoq pattaannarlugu tassa raatiorunarpoq. Suna uagut tupigusulerluta. Apersortikkama palasip efterskolimut ilinniariartortinniaraluarmanga piumasimanngilanga. Ataataga utoqqalilersoq umiaassaannarmik aalisartartoq. Iput kivissinnaalerakkuli aassami aalisaqatigisartagara kiserngoruullugu qimakkusunnginnakku. Taamanikkut ukiakkut qerinnersinerani saarulliit tunisaajunnaaraangata laajamut saattarpugut ukiumilu ujaqqerisarluta. 1932-mi ukiortaap kinguninngua niuertup Aaseri Rasmussenip Orlammik taagorneqartartup ataataga qaaqqutippaa. Angerlarami oqarpoq niuertup misiligutigalugu allaffimmiussatut ilinniartinniaraanga. Taamanikkut niuertussaq ataaseq niuertorisiusimasullu marluk kisimik allaffimmiupput. Piumanngeqqaaraluarpunga taava akuersiinnaqaanga. Januarillu sisamaanni 1932 allaffimmi sulilerlunga. Silami suliuarsimalluni ila ippinngianaqaaq ulloq naavillugu issiasalerluni. Ilami soorluluunniit nalunaaqutaq sukkaannerulersoq. Sulinera niuertup ajorisimannginnamiuk aalajangersimasumik allaffimmi ilinniartutut atorfinitsippaanga aprilip aallaqqaataani 1932, 16 ukioqalerlunga inuuissoornera eqqorlugu. Makulumi ukiumut aningaasassat tassa 250 kroner. Qaammamut 21 kroner. Ullut tamaasa nalunaarutta akunneri qulaaluat sulinermut sapaat kisiat pinnagu. Taamanikkut niuertoqarfiup allaffiani raatiumik naalaaruteqarpoq soorpianngivissumik. Taassumalu saniatigut niuertup kisimi privatimik inersuarminni raatiumik naalaaruteqarpoq. Nuummit Qeqertarsuarmillu raatiuaviisit qallunaatut telegrammillu raatiofoniimik atillit oqaluinnarluni nassiussorneqartarput. Niuertussap raatiuaviisa qallunaatooq tusarnaajutigalugu skrivemaskinimik nuuttartulersorlugu allattarpaa. Ineraangagulu uanga niuertoqarfimmi qallunaartatuaasunut agguartarpara. Ulloq siullerpaaq allaffimmi piffiga niuertup niuertussallu raatiut tusarnaaleramikku taava niuertoq qaaqquaanga. Siutequtillu atitillugit oqarpoq pinerit tamaasa raatiumik tusarnaaqatigisassagitsik. Sunaaffami isumapiloqarami. Taamanikkumi højttalerilluunniit atortorineqanngillat. Raatiumik naalaassagaanni kisianni siutequtilerluni. Ukiamut aallartoq ilaanni niuertoq allaffimmini anillappoq suunersoq tigumiarlugu. Sunaaffa tassa Nauli busserilik. Tassa imaappoq lunaarisuarniaraangatta pattattagaq Naulimik taaneqartarpoq. Tassalu taassuma nipit toornerit takisuullu atorlugit bogstavit allagaatittarpagut. Uani tunniukkami oqarpoq tassa massakkumiit lunaarisuarneq ilinnialissavat. Niuertussap morsealfabetinik sanaatissavaatit. Taamanikkut geodetit nunamik uttortaasut nunatsinni ulaperuttulerput aquttorsuaq Janus Sørensen pisortaralugu. Umiatsiavi ukiakkut Sisimiut Amutsivianni amuneqartarmata Sallinnguanilu illoqarlutik sakkutut illuanni taasakkatsinnik. Sisimiuni ukiarsertarput atortutik ukiussamut inaalissorlugit. Ukiaq tamanna aquttorsuup umiatsiallu ilaata naalagaata Brinkimik Atilluk ilaanneeriarlutik ualikkut lunaarisuarnermik ilinniartikkiartortarpaannga. Taakkua toortaasillugit uanga allattorniartarpakka. Brinki pilingajassuugami ilinniartitsiartorluni iseraangami. Niuertukkullu anisut niviarsiutaat niuertup nuliata qatanngutaa. Tassa ornittarpaa sikaatnik poortinik akileriarlunga oqarfigisarlungalu arlaat isilerpat matukasuttoriuk. Tassalu taamaaliortarpunga. Taava isertorluni niuertup iseraangami aperisarpoq ilinniarnera qanoq innersoq. Pitsaalluinnartumik ingerlaneqartarpaa uffa tassa niviarsianut pulaaginnartorsuulluni. 1933 upernaakkut raatiumi naalaarluta telegrammit niuertumut imaappoq: Sisimiut Radioqarfissaa diskop siullermeeruni usissavaa. Orlak inuk ataqqinarpaluttumik pissuselersortartoq taamaajuitsoq tulluutingaarami siutequtini igiinnarlugit natermi tallini qularalugit taamani tivavoq. Sunaaffami ukiut arlerlugit qinnutigiuartaraluarlugu itikkaajuarluni aatsaat akuerineqarsimalluni. Taamanikkut nunatsinni radioqarfiit angisuuinnaapput. Tassalu Kitaani Qaqortumi, Ivittuuni Nuummi Qeqertarsuarmilu. Maajimi 1933-mi Sisimiut siullersaallutik niuertoqarfiup raatiuinik taaneqartalersunik pisaarput. Tassa niuertoqarfiup allaffianiimmata atorneqarnerannilu aasimmiasi niuertoq qullersaammat niuertoqarfiup raatiuinik taaneqartarput. Inermat uagut niuertussarlu raatiulerisunngorpugut tamatta kakkattorsuunngivilluta. Taamaattormi Nuummut Qeqertarsuarmullu toortaaginnarluta telegrammit nassiussorlugillu tigoqqaasarpugut. Puigorneq ajorpara aasaq tamanna tusaamasarsuaq Lindberg silarsuarmi kaajallaaniarluni nulia raatiulerisuralugu timmisartumik Nuummi Sisimiuliartoq atassuteqarfigisarakku sila qanoq inneranik nalunarfigisarlugu. Timmisartuata atassuteqarfiginiarlugu raatiukkut toortaalluni bogstavit ilisarnaatai suli eqqaamavakka massa ukiut 45 qaangiukkaluartut. Tassa nunami raatioqarfiit ilisarnaateqartaramik bogstavinik pingasunik umiarsuit sisamanik timmisartullu tallimanik. Taamanikkut raatiunnguarput nikaneraluaqaaq, tassami 25 wattiinnarnik sakkortussuseqarami. Imaappoq massakkut Kitsissuni Kalaallit Nunaata Raatiuata aallakaatitsinermini sakkortussusiata tusindileriarnerinnaanik sakkortussuseqarluni. Atorniarnera aamma maanna atorneqartartuni allaaneroqaaq. Tassa frekvensimit raatiup malingi atukkamit allamut nuussagaanni kisianni atortui spolinik taaneqartartut allinik taarsersorlugit. Naalaarut aamma taamaappoq. Massakkut naamik kaavititsiinnarpoq. Taamanikkut aamma nunami uuttortaasut geodetit timmisartut ikiortigisalermatigit, tassa sakkutuut imarsiortut timmisartui marluk immamut mittartut nummer 87 aamma nummer 89 timmisillugit naalaartuartarpakka atassuteqarfigisarlugillu. Taakkuli aamma raatiui sakkukitsualaanngorput. Tingeqqaarneranni toortaarpalui tusaalluartarpakka. Kisianni qaqqani qarrillutillu nipikilleriasaartarput ungavalaartortillugillu tusarsaajunnartarlutik. Qaqqanit nuillutillu ii nipittukkasillaaraat. Sorsunnerup kingorna aamma unnuit tamaasa Luunaruta qulingiluanut silasiornera nassiutereeraangakku geodetit umiatsiaat akeqqusaarfigalugit nalunarasuartarpunga. Telegrammisiassaat nassiuttarlugit telegrammiutissallu tigoraartarlugit ingerlateqqittarlugillu. Taamaalluni aasarisseruttortoq akeqqusaarlunga franskit nunami raatioqarfiata ila akingaaleraminga. Qanippalungaarami toortaanera sakkortoqaaq. Asulu raatiulerisuaq pikkorippaloqaluni. Tupigutsallunga akillugu aperaara raatioqarfia qanoq ateqarnersoq. Qanoruna akilersoq: Raatioqarfiup uuma inissisimaffia tassa Eqip Sermia. Sunaaffa Paul Emil Victor Sermersuarmi silasiorfiliornialerluni atortussaminnik Eqip Sermianut nioqqaanerani raatioqarfiliorsimasut. Taava niuertup nalunaarfiani taamanikkut aasami Nuummut Nuup Raatioqarfianut ilinniariartussasunga. Septemberimilu aallarpunga Holbækimik. Nuummut pigama erniinnaq sulilerpunga. Isumaqaraluarpunga ilinniassallunga kisianni ilinniartinneqanngilanga. Tassalu naatsorsuusarineq Radioavisi allallugu Stensilimut naqiterlugu agguaallugulu telegrammillu eqqussortut akilersortillugit suliualerpunga. Piffissaqatsiaraangammi taamaattoq imminut ilinniartinniarpalaartarpunga. Kisianni Sisimiuni ilikkalaareersimagama artorsaatiginngilara ilinniarnera. Taamanikkullu Sofusikkunniippunga, Sofusi taamani kisimi raatiuleersuugami Nuummi. Tuuma miistaleraalugu. Naalagarput takkunniajorami What Show. Tassa pingasuinnaasarpugut. Sofusikkunniikkaluarlunga ukiumi. Ja taakkuaneeqqissinnaajunnaarama taava. Naalakkatta Ugi Pukki seminariami forstanderusoq oqaluussimagamiuk. Ugi Pukkillu ataataga ajoqerisimagamiuk qanga. Ajunngisaarfigalugu ilinniartut illuanut nuutsippaannga. Ilinniartut nereqatigisarlugit. Taavalu aamma qallunaatuussagaangata qallunaatoornerani atuaqatigisarlugit. Ja, taamanikkut aamma tassa eqqaamasarpara aasarisseruttortoq 34-mi. Tyskit timmisartortartoq Frank Gronau Nuummut minniartorooq lunaarisuarfigineqartaraluaratigut Sofusilu unnuami. Kisianni tassa atassuteqarfinni saperparput. Atassuteqarfinni saperaangatsigu taava Norskit massakkut uinngikkallarmata terianniateqarfiugallarmata. Atassuteqarfinni ajuleriarlutigu qatsukkaangatsigu raatiummat parnaaginneriarlugu tiiorsuakkunni kafferuartortarpagut ullaakkut. Taava ilinniartut aallakaammata niuertussap illuanut nuuppunga, niuertussaq taamanikkut niuertussaaraasoq ineqasiullugu. Avannarlinnilu illup arlaanni nerisarlunga. Tassaana taama pinianngikkaluarlunga aamma puigorneq ajukkami ilagigaat juulimi silagissorujussuaq avannarlermut neriartoreersimallunga raatioqarfimmukalerlunga. Utoqqaq Danialissuarmik taasagaat tasumi illuani Niuli Seeqqumi ataatigut takulerpara ininnaamini sissap qulaani ivigarsuit akornanni pujortaasuani qituttulissuaq immeraa. Immeriarami uteriarlugu nissuni tiguamiuk qilersoriarlugu nikuinnialerpoq, nikuinniaraluarluni paallattoortillugu taanna qilersukkani pulamikkami. Taanna nissuni soqutiginngillugu pujortaasuani kisiat tassa pigamiuk takasik, takasik, takaseertorluni. Imminut soqutiginngilluni pujortaasuani annaanniarmagu taamanikkut assorujussuaq aamma nuannarisimavara. Taamanikkut ukiugama upernaakkut aprilimi Holten Møller Qeqertarsuarmi raatiumi naalagaalluni. Suusi kajumissaarpaa Qeqertarsuarmi, Qeqertarsuarmut nooqqullugu. Immaqa pikkorinnersiuaralugu ikiortiginiarlugu. Taavalu Suusip aallassagaluarpat uanga Nuummittussanngortitaavunga. Kisianni taava ataatama taamaalequnngilluinnaraminga, erniinnarluunniit angerlaqqugaaminga. Oqarpoq soraarlutit angerlarniarit, ajornaqaaq kisimiissinnaanngilanga aalisarnermi. Taava taamaammat oqarpunga tassa soraarlunga angerlarniarlunga diski siullermeernerani. Taava Vorsiup taamanikkut naalageersoq Svane oqaloqatigisimagamiuk qaaqqutinnaqa Naalakkat allaffianut. Manigulerpaanga soqaaqqunanga Svanep aningaasakka taperumallugit soraassanngikkunga. Taava ataataga paasiniariarakku aningaasakka ilissappatsigit ajorinngimmagu tassa ingerlaqqiinnarpunga. Qaammammut 10 kroner tapertalermanga tassa akissaatikka marloriaatingajanngortillugit. Taava tassa aasami, aasareerama septembarimi Sisimiunut uterpunga. Taamanikkut Tittu ilinniartuusimalluni Nuummi taavani ilinniatigalugu raatiulerisuusoq kinguariartorlugu. Taamanikkut ukiakkut oktoberimi 1934 oktoberip aappaani niisarnarpassuit Sisimiunut Sisimiut Kangerluarsumut umiarsualiviata qinnguanut politikkamikkit niisarnartarujussuit. Imaakkamiuna tassa taamanikkut Sisimiuni umiarsualiorfiup maskiinaa kisimi innaalligassamik pilersuisuuvoq. Tassalu innaalligassamik qulleqarput KGH suliffiutai kisimik allaffillu. Tassalu allaffimmiikkami taanna uanga raatiunnguara soorunami. Taama taanna taamaalilluni pilersorneqarpoq innaalligassamik Amutsiviup maskiinaaninngaanniit. Tassalu imaappoq Amutsiviup maskiinaa aallartitsinnagu raatiorneq sapertarpunga. Taamanikkut niisarnat pularuttortut niisarnarniaqataaniarlunga pilerinnarpara Amutsiviup maskiinaa motoria unitsereersimagaat tassa niisarnannukaallutik. Uangalu Nuummi raatiuarfik ilisimateqqaartinnagu aallaqqusaannginnama. aallartitsisinnaasunga pissarsiorniarlunga tasamunga amutigimut arpallunga aallarpunga. Massakkutut aqqutiginngikkallarmat aqqulluttorujussuusoq. Sisimiut inuerulluunnersimapput tassa angalliit tamarluinnarmik niisarnalereersimagamik. Arparuttortunga arnaq utoqqaq umiarsualivik nuillugu saneqqutilerinni unequaanga, oqarfigaanga uumaannguanga unikkallaat. Taama nukinartigalugu aamma tassa unitsippaanga. Unittugalu oqarpoq, tikkuariarlugu oqarpoq: Talukkit sakkua uumasorsuit. Aamma allamik isumataarutissarsuit. Ulappup ataani uagut ulaperuttortugut inuk upperniartoq niisarnaq kuutiliullugit. Ilumut qinngeringarakku oqarfigaa unerpalaarsuaq isumaqarlugu allamik oqaaseqartutit. Taavalu tassa qimariarlugu tasamunga arpakkaluarpunga aamma sallannguit inuerulluunnersimapput. Parnaarsimammallu aallartinnissaanni aamma uanga suliassarinnginnakku. Isumaminnik tassa niisarnerniaqataaginnaqaanga. Soorlu oqareersunga umiarsualiorfiup motori aallartitsinnagu radiorneq ajornartarpoq. Taava 35 upernaakkut Disko siullermeerluni Sisimiunut tikittussaasoq atassuteqarfigisarpara. Aammalu taamanikkut anorlersukasiulluni nittaatsorujussuaq. Kingullermik atassuteqarfigaara paalertillunga aqqanermut unnuaani. Taava isumaqatigiippugut ullaakkut sisamanut aamma paaleqqissagaanga. Taavalu Amutiviup motorilerisua inisimatippara sisamanngortinnagu motori aallartereersimassagaa. Kisianni taava taava sinnartoorsimavoq taamanikkut taanna motorilerissussaaq. Takusaraluarpara illuanut qaminngallutillu matuallu parnaarsimalluni qisuttoqattaaraluarakku itinngimmat allatut ajornaqimmat tappikkunga radioleriffinnut qaqqiinnarpunga. Kinguningaatsiarujussuaq aatsaat tassa motori aallartimmat. Disko kaalerakku tassa kamassimavoq radiolerisup oqaatsisut imaluunniit toortaanerit bogstavissut atornerpai. Pilerpoq: Sumiikkavit? Kisianni paalertussagaluarakkit, paalinnginnakkit, akinnginnavit kaaleqattaaraluarakkit. Ikkarlippugut. Sunaaffa ikkarlummi taasagarput Jakob Skjern Sisimiut avateralaannguani kujatungaaniittoq kuniorlugu, kuniorlugu aporsimaaqqiga siunersuinnaq taatsillugu. Taava taamalimmat aatsaat Grønlandsstyrilli akuersoq akkumulatorerpassuarnik nassillunga. Taakkulu niuertut illorsuatta torsuusaanut ilioqqarlugit. Ulluunerani immertarlugit Amutiviup motoriata ingerlanerani. Taava taamaalillunga tassa immernera naammatsikkaanga taakkua innaallagissamik pilersuisoralugit sukkulluunniit aterorsinnaanngorpunga. Taanna Naalaarsuup ileqqua taamanikkut taamaappoq, ajortoortoqarpat aatsaat tassa aalanialersarput. Taamanikkut suli piluttartorujussuanngorpunga tassa niuertussat kisimiimmat, niuertussat aappaatut sulisitaasarama. Akissarsipalaannguassananga. Tassa akissarsissinanga niuertut taamaalioqqummaga. Sorsunnerup aamma ilaanni taakkua tamaasa suulluunniit luunaarisoraarlutik tusagassiassanik aallakaatitsisut tamaasa tigoqqartarpakka. Pingaartumik svenskit imarsiortunut aviisiat Tidningaanneq Telegrambyrauminngaanniit nassiussorneqartartut aammalu tuluit BBC-minngaanniit aviisiliat tamarluinnaat tigoqqartarpakka. Taava sorsunneq aallarnermat 1940-mi uanga siullerpaajullunga Danmarkip tigusaanera taamanikkut 9. april tusarpara. Niuertukkut niuertussarlu imminut sammerujoortut tununni uanga raatiorlugu. Taava Nuumminngaanniit suupisoq oqarfigaanga imaluunniit luunaarisoqarfigaanga: Tyskit ullaaq Danmarkip tigusarisimavaat, sakkutuulersimavaat. Tassa inerama niuertukkut oqarfigaakka Danmarkip tyskit tigusarisimavaat ullaaq. Tupangaaramik immaqa soorlu soorunami milorneqartut. Silattuaqilaarami taava niuertup oqarfigaanga oqaatigissannilluinnarpat. Inummut kimulluunniit taamaattoqarnera. Sunaaffa ilaangatigisimagaa, sunaaffa piareersaqqaarniarsimasoq, suut taama ittuarsaateqqaarniarlugu isumaqarsimagami suli piareersartigigani, piareersiatsinni ininngitsut inuit tusaraluarunikku niuertarfik upassagaat piiaaffigalugulu atortussanik pilersugasinnaajunnaarneq annilaangatigalugu. Kalaallit taamaaliupalaassanngitsut tassa taamanikkut taamak ilimagileruttussarput qallunaartaasut. Taamanikkut ukiakkut septembarimi silassiortaqqusaalerpunga Amerikkarmiut sorsuutaanut sinerissami paarsisunut atugassanut. Taava taamanikkut silassiorneq aallartippara. 1942-mi Tunumi sorsuuttalermata qallunaat tyskiut sakkutuui. Taava Naalagaaq tilikkaarnaraluarpoq niuertumut. Tappunga qallunaat sakkutuunut telegrafitsinngortinniarlunga. Kisianni niuertup taamanikkut, kinumaana niuertup, Hagensenip itigartilluinnarpoq oqarluni kiserluinnarmat oqaluttaallungalu nutserisuugama aammalu kommuneruni siulittaasuullunga allanillu pinngitsoorsinnaannginnaminga tassa aallanngitsoorpunga. Tassuuna taamaalilluni Aalipak Kortsen taamanikkut aallartitaavoq. Uanga niuertup itigartimmanga piumasorujussuugaluartunga. Amerikkarmiut 1943-mi ukiakkut silassiorfiliorput Sisimiuni. Taavalu qallunaat raatiui, modsageri, generatorit allallu tamarluinnik kangiarlugit piiarlugit Amerikkarmiut piinnaannik taarsersorlugit. Tassuuna taamaalillunga silassiortalerpunga ullormut pinasoriarlunga. Tapissiaqartinneqarlunga qaammammut 30 kroner. Tassa ullormut 1 krone. Silassiortarpunga ullaakkut qulaaluanut, ualikkut pingasunut unnukkullu qulaaluanut. Taamaattormi ukioq qaangiukkaangat taakkua tapissiarsuakka ilasarpai Naalakka Bruunit ukioq siulleq 50 kroner, ukiup aappaani 50 kroninngortikkamik, taava aappaguni 60 kroninngortikkamik, tassalu ilaqqinnagit sorsunnerup anissaanut. Taava taakkuaqqat tapissiarisarpakka. Amerikkarmiut silassiortarniut qujagisimaqaat iluunanngitsumik. Tassa ukiutoqaleraangat ukiortaamut Amerikkarmiut Kangerlussuarmi aammalu Narsarsuarmi naalagaattaat radiortarput ukiumut qaangiuttumi suleqatigisimarneq qujallutik. Neriullutillu ukiumi nutaassamik aamma suleqatigilluarumaartugut. Tassa soorunami qasunartaqaaq taama ullut tamarluinnaasa. Unnuk ilanngullugu, unnerujussuaq ilanngullugu ilaanni aqqanermut ullaakkut arfineq-pingasunik suliorarluni. Juulleraluarpat, pinsseraluarpat, påskeraluarpat sivisillugit. Taamaattumik 1945-mi ukiakkut qallunaaq sorsuutinik radiolerisoq Poul Sørensen tikimmat radioqarfimmiut sulissalluni. Isumaqarsimagaluarpunga tassa uanga kiisami feriartinnialeraanga. Taavalu tikiinnartoq feriarnissamut pissamaarnermik inigisaanik ornippara. Iserlungalu oqarfigaa qaqugu radioqarfik tigusinnianeraa. Qanoruna oqalersoqarpoq tigusinnaagiga radiolernermut suliassaqartussaanngilanga. Oqarfigaa qanoruna feriarnissaa pissava. Oqarfigaa feriassagavit, feriassanngilatit, aatsigut nuammut aatsaat sulissaatit. Taavalu kontraktinik takutippaa. Tassa ministeriap taamani Grønlands Styrelse pisussaatissimagaa silassiornerma affai tigummissagai allamik suliaqarani. Tassa imaappoq 3 timer, 3 timerikkuutaarluta silassiortulissasugut. Ullup unnuallu ingerlanerani arferpiassuarlu silassiortarluta. Taakkulu affai tassa sisamaannaat Poul Sørensen tigummissagai radiomik suliussaataanani. Imalu pilluartitaatigaa taanna inuk. Sakkutuuni imarsiortuni radiolerfimmi naalakkatut akissaatinik pigiinnarpai. Taassumalu saniatigut immikkut aamma naalagaaffimmi atorfilitut Grønlands Styrelsimi aningaasaliigaasimavoq. Akeqanngitsumik ineqartitaalluni, ineqassalluni Sisimiuniinnermini, akeqanngitsumik nerisaqassalluni, akeqanngitsumik kiffeqassalluni, suulu pilersaarutaarami tamarmik akeqassanngimmat. Uffa uanga aana perlamoorlunga tamaviaaraluarnermik ilaatigut iluarunnaangajattartunga. Taava tamakku eqqarsaatigileraakkit kamakkiartuinnarama taamanikkut aasaanerani pingasoriarlunga suliumajunnaartarpunga. Tassa landsrygimut tillikernertarpunga taama pineqarnera naammagiunnerakku tassa suleqqinnianngilanga. Ilaanni ullut marluk qaangiuttut tassa Poul Sørensen isissaaq. Qimmeeraapalaamilluunniit maniguunnerusumik qaa suliartuarnera sapilerpunga. Tassa suliartuinnartarpunga. Kisianni pingajussani tassa aalajangivikkaluarpunga soraginnarnerarlugu. Taava telegrammi, Naalaaq telegrammeqattaarpoq. Naggataatigut telegrammerluni aqiu suliartuinnaruma soraartaassasunga pensioneqarnanga. Aamma eqqarsaaleriarama, eqqarsapiluleriarama tassa aamma suliartuinnarpunga. Tassa taama illunga pingasoraarlunga strejkernerigaluara. Immaqami kinguneqalaarpoq. Taamanikkut ukiakkut Grønlands Landsstyrets nassippaanga siikkamik aningaasat allagartaanik 1500 kroninik imalimmik, taamanikkut aningaasarparujussuit. Allagartalersimavaalu sorsunnerunngooq nalaani suleruluppallaarsimanera pillugu tumanngunaveeqqutissakka. Taava Poul Sørensen ukioq ataasiinnaq sakkutuunik imarsiortunga atukkiussaagami. Ukiakkut oktoberimi aallarnialermat kinguartissaa assorujussuaq pissanngiisimavara. Tassa marluusariaqaratta 3 timikkuutaarlugit atasuunermik silisoortuaratta. Taava tikeriarlugu kinguartissaa Rasmus Harpumik atilik 46-mi ukiakkut. Taava taanna Poul Sørensen silisoornermik ilinniaqqaarsimavoq Sisimiuni nukartinnani qaammatit pingasut Narsarsuarmi. Kisianni taanna Harpu Narsarsuarmi ilinniarsimagaluarpoq kisianni ilikkanngitsoorsimammagu silisoorneq. Taava ministeriap imaluunniit Grønlands Landsstyrelse Poul peqquaa, Poul Sørensen peqquaa, Harpu ilikkarluarpat aatsaat umiarsuarmut kingullerpaamut ilaalluni aallassarpoq. Taanna Harpu tassa utoqqarsuarmik taasarpaat Sisimiormiut utoqqarsuunngikkaluarpoq. Tassa 55-inik ukiulik angut pitsassuaq, pitsarujussuaq kisianni tassa raatiumi takusimanngisaannartoq. Taanna Harpu raatiumi takusimanngisaannartoq. Oqaluppalaappaanga taamanikkut telegrammisigami Sisimiuni raatiulersumi naalaanngussalluni. Uungaannaq uissimasorujussuulluni tassa raatiumi takusimanngisaannarami. Kutsingasorujussuuvoq aamma suleqatigalugu. Sukkasuumik luunnarisoqarsinnaannginnami aamma sukkalaartumik luunnarisoqartut aamma tigoqqarsinnaanagit. Immami takornarniartigaaq tikissimalereersoq, qaammat qaangiutereersoq. Kiskut tikissammat Sørensen taamanikkut aallartilluni. Oqarfigaa Harpu unnugu qulaaluanut silasioreruma. Kiskut kaalerniaraanga sila arsinngitsorsuummat. Oqarpoq: Aggerumaarpunga. Takornarniarniassaanga raatiulerisumik umiarsuarmut kaalertittumik aali Naalagaq. Tassa silasiorama kiskut tassuteqarfigaakku paalereermanga arpappalussuaq arsarpoq. Iseriallarami taanna naalagaarniagara anernik katalluinnarlugu. Naak, naak allamik nipeqanngilaq. Oqarfigaa inereerpoq tassa paalereerpaanga aaqqiutereerpaat tamaanga pulaartornissaanut ullaakkut. Uggualerpoq aatsarluinnaavoq. Raatiulerisumik umiarsuarmut paalertittumik takussagaluarami. Tassa nukanasuikasaagami aammalu raatiu suunersoq paasisimalluarnagu. Amerikkarmiuna taanna sinneriat aallakaatitsuuterput Amerikkarmioq. Rumformeri assorujussuaq sikringiakkulasoq. Tassami sikringissaaruttormat uanga nammineq sanasarakkit aqerloq, ungarutissaa aqerloq uuttortapajoriarlugu sikringikkunut nipitissorlugu sikringisarakku. Sikringiliussuuttarakku. Aammalu sisamat anikataatsikkut sikringeqartarilluni. Tassa Harpu Sørensen avanammat marluinnanngoratta. Unnuami silasioriartorluni sikringiarsimaguni arpaani tassa uagutsinnut sinittarfittut iserluni itersarlunga. Raatiu aserorpoq iluarsariartulaarniaruk. Kisianni tassa aamma makinniarlunga sulikinngikkaluarumaluunniit sikringileriartorlugu. Kisianni ajunaarutigineq ajorpara. Iluarsisaq qanorluunniit annikitsisut iluarsigaangakku tamasa pinerit tamasa 50 kroner nammineq kalaarluni nikilertaramiuk. Taamanikkullu aningaasarparujussuupput. Aamma tassa Harpulu marluinnanngoruttortugut niuertup ajoralerpaa. Unnuami pisorpaluttuaannartoq sinineq ajornaqimmat allaffimminngaanniit raatiu nutsequllugu niuertussap querisimasaanut. Niuertussap illuata querisimasaanut. Allatut ajorneqarmat aappara pisinnaanngimmat tassa aamma nutserpara. Raatiup tamarluinnaat piiarlugu niuertoqarfiup allaffiininngaanniit tassunga nutserlugu niuertussaq quikuanut. Tassa taamaalillugu ajoraluaannarniasi aamma. Taava illuatungaanut Saattoq uanga assorujussuaq peqqinngitsalaarami sunaaffa suleruluppallaarnermit naakka pitsaajunnaarsimasoq. Taava niuertup, nakorsaliarama oqarfigaanga sulerulunnermi taamaannerarlunga: Qaammi ilivitsoq sulissanngitsunga. Taava taamaarammat Harbo raatiorpoq Grønlandsstyrelsimut kingoraartissannik. Ajornanngippara marlunnik qallunaat telegrafitiinnit piniarluni. Tassalu aamma taakku utaqqeqqaarallarput qallunaat raatiulerisut marluk kingoraartissakka, tikimmaat tassa atsiat qaammat ataaseq sulinngiffeqarpunga. Aappaaguani Leo Christiansen nalunngillugu Sisimiormiut tikiuppoq. Raatiuleriffimmi nalunaanngorluni aappiullugu Harbo avalammat. Aamma taanna tikiuttuni tassa pilerpoq: Aamma qullartaasianik qullartitsissalissasugut unnuaqeqqanut ulloqeqqanullu. Aappaa qinnguartartoq, aappaa iluatungaani titartaasoq. Aamma taakku assorujussuaq suliaqutaapput. Taava ukiakkut ilinniartut pingasut Nuummi raatiuleriffimmi ilinniartuusimut tikiuppata iluaallarpoq tassa uanga unnuarsiortarunnaarama taakkua ilinniatigalugu sinnersaarlutik unnuarsiortalermata. Taavalu taanna soorunami quikoq quikumiginnersinnaannginnatta nutaamik raatiuleriffiliorput sallinnguatigut samuunarujussuaq killerpaarpajuulluni Sisimiuni illuni. Taannalu 1949 atulerparput. Leo aallarmat Hans Nielsen naalagaanngorpoq. Kisianni taava taanna aamma peqqiitsuugami raatiuleriffimmi takkunneq ajunngilluinnarami uanga kiserluinnarmat raatiuleriffimmi naalagavunga taassuma Sisimiuniinnerata nalaani. Sisimiunimi aamma toqqoroq tassanngaannarluni. Uanga soqutigisorujussuuiga ulloriarsiorneq. Nunarsuatta avataani tamakku ulloriarpassuit, nunarsuarpassuit pillugit allaatigisartakkat piffissaqarnera immaqa tamanna atortarpara tamakkununnga atuarnermut. Tassalu uanga naalagaagama asimioqarfinnut raatiuffeqaraangama asimioqarfinnut allakkaatsigama telegramminik allanillu nalunaarutissanik uissiutiinnarlugu oqaluttartupoq nuutaat tusarnaarnerpaarsorlugu allakkaatissarpagut aamma uffa taamaaliorneq ersequtaagaluartoq nakkutigineqannginnatta aamma raatiorput sakkukkeqimmat. Aammalu uanga atuffassarlunga tamakkuninnga nutsikkannik ulloriarsiornermut tunngasunik. Imaallaammi asimioqarfimmi immaqa qaammaalaartarpaat tamakku ulloriaannaatik qanoq ungasissusersuit aammalu angissusersuit nassuiaartillugu oqaluttuartarakkit. Paasiortissangaleriarama tassa maanngaanniit kipiakit uggorisarpaat naalaartartutta assorujussuaq nuannarisaramikkit. 1950-imi taava tassanngaannaq assilerpunga. Aasiannullu qinnguartikkiartuaarama Sisimiuni qinnguartaaveqanngimmat taava paasineqarpoq tuberkuloseqalersimasunga. Taamanikkut aasami Danmarkimut peqqissariartoqullunga aallartinniaraluarpaannga. Kisianni Koreami sorsuleriarmata aammalu silarsuut tamarmik sorsulernissaat ilimagilermassuk Danmarkimut mattussaanissaa annulangagilerlugu uatsiaqallarsimavakka. Aatigut Danmarkimukarlunga 1952-imi ukiakkut Tapualininni assorujussuaq perulullugu napparsimasimavunga. Tassa sisamariarlunga pilatsittarama sisamassaannik ataatsikkut arfininnik niungasuartillunga. Kisianni anigoqqavillugu anigorlugu 53-imi ukiakkut uterama. Imuungaatsiaq sulinanga aatsaat upernaaq suleqqilerpunga nalunaarutigunnerit sisamat sulisarlunga. Tassalu qaammataalunnga qaangiummat tassa aamma 8 tiimit sulisaleqqippunga. Taamanikkut raatioqarfimmi pissutsit iluarsinartorujussuupput. Tassa taakku ilinniartut taariikkakka siamaraariarmata aamma sisamaannanngoratta aamma tassa unnuarsioqqittalerpunga. Pingasuulluta torni agguartarparput tamatta 8 tiimit raatioqarfimmiittarluta angerlarsinnaanata. Aammalu kisimiilluni ilungersunartartorujussuuvoq Tassa højttalerit pingasut ammajuaannartuugamik. Ataaseq umiarsuarnut angisuunut toortaallutinilu naasuartartunut naalaaruterput. Ataaseq oqaluinnarlutik umiarsuaqqanut naalaarut. Aammalu ataaseq timmisartunut angalaneranut aamma naalaarut. Taakkua taama tatikkuni piliuleraangamik naamik uussanngulaannarsaasarpoq. Aammalu taamanikkut radioaviisi takisuupilupilorujussuusarami silami nalunaarutit angallatit allallu toortaaginnarlugit Nuumminngaanniit nassiussorneqartaramik. Tassuuna tamakkua tigoqqartaratsigit uanga tigoqqartarakkit. Pisarissarniarlugit stencilimut allareerlugit toortaarpalunnik najoqqutaralugu. Ilaanni quppernerit pingasuusaramik. Ilaanni 2 timer eqqaani tassa taamannak naalaartuarsimalluni kukkunaveersaaqqissaarlunilu stencilimut allassimallugit. Ineraangat ima atsigisumik qasuimasarpunga uppeqqajasuuniarlugu ilaanni allaat issiavinninngaanniit nikkuittarlugu. Aamma taamanikkut juullimut telegramit assorujussuaq atorneqaramik massakkut telefoneqanngikkallarmat. Juullimut telegrammerpassuit tassa aamma aallakatillugu tigoqqartarpagut. Juulleriartornerani ilaanni ullormut 400, 500 eqquttut taamaammerlatigut aallakaatinniarlugit tigoqqarlugillu tassalu tamarmik toortaanerinnarmik suliarineqartaramik assorujussuaq suliaqarnartarput. Taava 1955-imi landsrådimi ilaasortanngorama maannalu tikillugu ilaasortaallunga. Landsrådimi suliaqartorujussuugama radiolerismi suliffiga qimakattortorujussuuara. Allaammi 1965-imi ataatsimut katillugu Sisimiunissimunga taamaallaat qaammatit marluk inorlugit sinnera tamaat Nuummilu Københavnimilu sinerissallu ilaanni angalanermut atorsimavara. Taava taamaammat Danmarkimi akissaatinut siunnersuisuutitat Lynmandsrådimik taaneqartartut naammagiunnaarluinnarpaat naggataatigut aningaasakka pigiinnarlugit taama atiusumi raatiorarfimmi qimakattuinera. Tassalu ministeri allaffiaqattaaraat pingajussaanik allaffigimmassuk ministeri alliussapilaarma taava misissortissinnarlunga nakorsamit 1969-imi raatiulerisumminngaanniit tunuarpunga pensioneqassallunga. Aallaqqaammut tassa telegrafistimik taaguuteqarsimalunga 1933-miit 66-imut taavalu 66-imi taaguuserneqarpunga telegrafist af første grad, telegrafi angineq. Taavalu 55-imi overtelegrafistinngorlunga. Kingornatigullu radioassistentinngorlunga. 1964-imilu kalaallinik siullersaallunga radio overassistentinngorlunga. Tassa overassistentiullunga pensionerpunga allatut ajornaqimmat immaqa ingerlaqqilaarsinnaasuatsiarsuullunga. Tassalu ukiuni taakkunani 37-ni taamanikkut atorfeqarninni marloriaannaverlunga feriarsimavunga sapaatip akunneri marluk. Ukiut siulliit sapaatip akunnera ataaseq aamma kingornatigut immaqa ukiut tallimat qaangiummata sapaatip akunnera ataaseq. Tassa inuinnit feriarfigisimalatuakka. Taamanikkut radio aallarteqqaarmat inuit ilarparujussuit upperinngilaat tassami tupigalugu immaqa tupiginermik. Aamma soorunami aamma qujanartoqartarpoq. Aamma inuit ilaasa imannak uppertigaat allaat nassiussiffigineqartarlugu radio. Eqqaamasarpara Sisimiuni aaffaasorsuit taamanikkut. Arnat ilaata meeqqani Maniitsumi sanatoriamiittut isigillersimallugit taamaalluni iserpoq. Neqiminikullassuaq nassarlugu radiokkunga nassiunniaraa Maniitsumut. Nassuiaaniaraluarpara taanna radiokkunga nassiuanneqarsinnaanngitsoq. Kisianni tassa oqarpoq itigartinniaannarami maanna. Soortarpara aningaasat radiokkunga nassiussasartut. Qanoq ilillugu nunaqarfimmi allaminngaanniit radio atorlugu aningaasat nassiunneqarsinnaapput nunaqarfimmut allamut. Inussaatillu tigusarpatigit sooq una neqi aamma taamaalilluni nassiunneqarsinnaanngila. Tassa taamanikkut Sisimiut assimioqarfiinut oqaluinnarlugami aallakaatitassarama telegrammi allallu aallakaatillugit. Utoqqarsuup Sarfannguani utoqqaanertap niuertorusiaq Taavi Olsen eqqarlerigamiuk. Tassa assorujussuaq alutorisimagamiuk tusarnaariartuaannarlugulu. Radiokut oqalunnissaa. Taamaasilluni ukiorisseruttortoq Sisimiuni aqqutaaruttoq. Radio orsueruttorluni nipaarussimagami. Taanna utoqqarsuaq tassa isertaraluarluni tusassaariaramiuk apeqqutigisimagamiuk suni apillugu sisimuninngaanniit oqaluttarunnaartunga. Taava oqarfigisimavaa radiortoq orsuerummat tassa soorsinnaajunnaaramiuk. Oqarsimavoq nammineraasinngooq assut tamaat saarulliit tiguneq siatisarami ukiumut orsussaminik qullerminik orsussaminik naammattorsuarmik peqarami tappikannga aallequllugit saarulliup tiguata iginneranut orsarlugu radio atoqqissinnaalissammassuk. Taava taamanikkut radio paasimaneqanngitsigaaq. Imaluunniit qanoq ittuususia, qaatuusimaneqaqqarluinnarpoq. Allaammi eqqaamasarpara 1959-imi landsrådimi taava timikkiarsimalluta avannamukarluta anorersuarsiortorujussuusimalluta Kangaamiunut pigatta. Taava inuilaata taamanikkut uanga radiolaarsuugama Rinkimi. Sermersimanermik antennekut innarlertorsimagamik oqaluinnarluni aallakaatitani ajornaqigami aammalu Maniitsup soorsinnaanata. Taava taamariarama unnukkut telegrammi nassiussortarakkit Sisimiut radioanut. Taamaalluni inuilaat tikiuppoq radiorniarluni nuliaminut, nunaqarfimmi allamiissimasoq. Malugisimaalaarlugu uteriitisimaarluni. Oqarfigaara ajunngilaq radiorniaat. Telegrammissaq aallariarlugu oqarpoq: Uppernarsiniassagakku nammineq tusassavara ilumut aallartikkit. Taanna telegrammi. Oqarfigaara ajunngilaq isiginiagaq aallartissavara. Taava toortaallunga aallartikkakku Sisimiunut. Aallartereerlugu oqarfigaara tassa Sisimiunut tikoreerpat. Oqarpoq aallartinngivippat oqanngilluinnarpat unaana sunakasiunersoq asuli pat attuuagit aallartinngivippat. Nassuiaanniaraluarpara una ajornaqaaq malugisimaarami upperiumanngiviippaanga aallartinngilaq salloqittaleqigaanni. Oqarpoq oqarfigaara tasaarunneqaaq allamik iluaqqissinnaajunnarpunga aallartereerpara. Oqarpoq takussavara aqqutikkut siullikkut. Allassagaq nulianut taanna telegrammeq ullumi allallugu tigusimaneraa. Tigusimanngippagu pissavat kisianni tigusimappagu taava naluinnaassavara upperissavakkit ilumut nassiussimagit taava akilikitsuumaarpakkit. Taavalu aappaguani angalallunga siumuakku ilumoorpoq tassa nuliama taamani aqaguani tigusimavaa akissarsiassat aana. Imaallaat akissarsiutigaara. Allarpassuarnik ilaqaraluartoq tassa takivallaaqimmat tassunga taamaatiinnarpara, naaginnarpara. Ajunngikkumaarama kingornatigut allanik oqalualassamaarlunga raatiukkut piukkuutigereerakku. Ullumi.